Mag-abutan gud na. Ma, pwede daw la pumaigo na may samad. Yeah! Oh, kaupay nganhi. May-ada burabod. Ani man ganhi burabod han gugma. Tawagon ko daw. Burabod han gugma! Hain ka? Pagpakita daw. I'm back! Yadi na naman ako. Ano na naman, tuyo-tuyo. Burabod han gugma, may-ada gad la it pakiana. Ahay, ano ikaw? Babalik ko pala, diretso na napakiana. Hinit na it pakiana. Adi. Go. Burabod han gugma, pwede daw la pumaigo na may samad. Takay, oo gad, pwede, pwede gad pumarigo na, di ka lugod malilinisan iton nga imo samad hit dagat, kay dagat nakakahatag ha aton hin katambalan hit aton mga samad, sugad hit pagiging Kristohanon, hi Kristo naghatag ha aton katambalan han aton mga samad na aabat han una. Sanglit pwedeng pwede pumarigo ka na, di parigo kita. Talagsa la gud. Mapdos ka, burabod han gugma. Diri it magmamapdos, importante nagbuburabod it imo kasingkasing, it paghigugma ngadto ha Ginoo. Come on, bisan it nag-